Nish tá mé chun leabhart inniu ó heh Blagáil níl mo cuileann arís faoi an bara ag taobh an bhlag agus bíonn uirlisí difriúla ar fáil ar nós cuardach teism na nált cartlanna nuair atá go leor rudaí scríofa agus mar sin de. Ceann rudaí a bheits mé gur ar inne ná nasc a chruthú go dtí bhlaganna na naoine eile sa rang. So má haimiid isteach go dtí an dash sean bailach dhéann tú bainistiú ar de chuid nasc ná is stiff faoi nascanna. Agus feici sibh go bhfuil go leor cína an hana héine a chur an WordPress ar fáil. Ní hastíonn siad seán áíre. Má churm tic an aice leis an bhucail anam a rana sé de liog, má raníim scrisa agus chur a bhaim dheofa sé ré leis na nasc sin a liog. Now ní an na nasc sin le feiceáil tuair si bhí deir ar an bhlag ar aonos. Nis tá me chun nasc a chruthú trí bhrú ar nasc nua agus an uair tá me chun nasc a chuir isteach go dtí siomh a síma go maith. Nis chun fáil amach is féile tab nua oscailt agus go dtí Google ar an bhlag tá me chun nasc everybody every day nua. Tá ní gádam an sin nach an seola a chópad Control C arás go dtí an tab eile agus every day sees an seola gréasáin Control V tuairpí dear ghfuil HTTP tastal agus bhfuil sé stí. Is féilm chuirsí sa chuir isteach an seo agus bhlag ról sin listan na bhlagan atá méid leanacht. So chur méid tic an sin agus brúga mé ar chuis agus chuirann sé sin an nasc le lista móchuid lista na nasc atá ag baint leis an bhlag seo. So tá ceann amháin an fiú leir. Bei sibse a breúir seo réonteoirantaí agus cruthaid sibh ceann le haid chuil a bhuine sa rang ionas go mbeidh chuil a bhlag go chuil a bhuine sa rang le feiceáil ar lista na nasc. Now, chun na nasca eicáil híaltha nach gad amach go arás go dtí an bhlag agus an nasc gur ceart amach se le feiceáil ná ar thaobh na láimhe deise an seo ach níl sé an. Agus an fánach chuil sé an ná an téama seo rana méid Caroline ní spáanann sé na nasc go huáibrich. So arás isteach sa dash agus an uair se arís cam go dtí cosúlacht agus an anna téamaí is gearléidí nó widgets a méle sam ceach is fear ach tá go leor uirlisí na gearléidí ar fáil agus ar hin láimhe deis an seo nuair tá mé sé gearléidí spáanann sé céir de bheits le feiceáil ar an mara ar an taobh agus feicinn sibh tá cuardaigh sean príomhréim si gurlaid cuardaigh altanna nua cartlanna ranganna agus meta. Sin an cúig rud atá an faoi láthair ar an mara ar thiobh. Nis hálann seo sa lár sin a rounnaí a luach tá go leor rudaí eile dating a tharraingt trasna mar shampla dating féilear a fiocas suas agus a tharraingt trasna beidir a chur ag an món an sin. So tá féilear a tharraingt trasna ach an rud is tábhachtaí ar fad ná na nasc. So cábhail si sin tá si seo an seo bheicinn sibh nascanna do bhlag rulla sin iad na nasc ar fad atá síime go leanacht. So clic agus tharring agus caitheasteach áit éigean an seo ar dheis agus inis bein na nasc le feiceáil. So rint rounnaí breis ná banc leomh sin faoi láthair ach an rud is tábhachtaí ná bhfuil sé tharraingt trasna. Nis má bhrúmse ar anam an bhlag tá an bhlag ról le feiceáil an seo agus an nasc a chruthí mé everyday literacies le feiceáil an freisin. Ba cheart amach féilear an freisin mar tharraing mé ceann isteach agus cuid gan na rudaí eile is féidir fáil réile mar shampla an stiff sin meta bhainann sin an lágáil isteach amach nó ranganna
Moral to géit sin mar hapla mat a gur fáil ré le meta go mé raisteach go dtí an deis go mé go dtí cosúlacht agus giorléidí agus is féidir liom áit is éir sé meta is féilim é want just click on translate tá meta imi nuair a aimim sin raisteach an seo So sin an chuig an dhéanann tú bainistiú ar do chuid nasc an seo agus ceanchaí a spáint uid trí giorléidí agus sin a méid tá chun fiúdach sa bhí an seo.